Pokażę Ci, jak w zaledwie kilka minut stworzyć web scrapera, tym razem do Google Maps, które pozwolą nam sprawdzić bardzo dokładnie nasze kryteria, bardzo konkretnych firm ze stronami internetowymi i jak dosłownie w jednym kliknięciu dodawać sobie tego typu firmy do naszej bazy, chociażby CRM, czy po prostu od razu do wykonywania połączeń, jeżeli chcemy na przykład tam coś zaoferować jako swoją usługę. Takie narzędzie można zrobić naprawdę w zaledwie kilka minut. Potrzebujemy zaledwie kilka bardzo prostych narzędzi, w tym część darmowych. Jak to dokładnie działa? No, zasada działania jest bardzo prosta. Wpisujemy słowo kluczowe, które nas interesuje. Tu możemy wpisać dowolne słowo, które nas interesuje, jak stomatologia, jak dentysta, jak masażysta, jak firma produkcyjna, cokolwiek innego. Wpisujemy lokalizację, dowolne miasto oraz minimalną liczbę ocen, czy też minimalną ilość gwiazdek ocen, żeby na tej podstawie sobie bardzo łatwo wyfiltrować firmy, które nam spełniają te konkretne zadania. Te wyniki oczywiście możemy sobie eksportować do jakiegoś pliku typu CSV, HTML lub cokolwiek innego, albo dodać sobie przycisk, aby on automatycznie po kliknięciu tutaj dodał się do naszego systemu CRM, jeżeli z takiego korzystamy, na przykład z Bittrexa, Raineta czy dowolnego innego. O tym krok po kroku teraz. Czego potrzebujemy tak naprawdę, żeby to mogło zacząć działać? No, potrzebujemy dwóch prostych rzeczy. Po pierwsze, dosyć prostego agenta opartego o sztuczną inteligencję i narzędzie N8N, które może to być N8N, może to być dowolna inna aplikacja do tworzenia automatyzacji, takie jak chociażby make.com, a tak naprawdę moglibyśmy zrobić nawet w środku tej jednej aplikacji. Ja wolę sobie mieć pewną kontrolę, aby później dane móc na wiele różnego rodzaju sposobów obrabiać, czy modyfikować i zmieniać. Po drugie, potrzebujemy czegoś, co będzie w ten sposób wyglądało. Tutaj może być dowolna aplikacja, może być Lovable. Ja będę korzystał z aplikacji Horizons od Hostingera, zaraz pokażę Ci krok po kroku, jak to działa, oraz Apify'a, czyli narzędzia, które pozwala to dokładnie zweryfikować i te dane po prostu pobierać. No to tak krok po kroku. Najpierw pokażę Ci, czym jest Apify. Apify to tego typu narzędzie, które po zarejestrowaniu się, po zalogowaniu dysponuje czymś takim jak Apify Store. W ramach tego Apify Store możesz znaleźć mnóstwo różnego rodzaju agentów, które mogą mieć niesamowite możliwości pobierania, skrapowania różnego rodzaju informacji. Dedykowana aplikacja współtworzona przez inne osoby, służące właśnie do tego, aby wyszukiwać różnego rodzaju informacji. Jedną z takich możliwości jest na przykład TikTok Scraper, czyli narzędzie, które pozwala nam w bardzo wizualny sposób pobrać na przykład film o określonym hashtagu. Jest to tyle przyjemne narzędzie, jeżeli chodzi o Apify'a, że mamy tu bardzo prostą informację, jak sobie skonstruować informację, czego my tak naprawdę chcemy. Więc mamy wizualny builder, w którym mówimy nam, czego chcemy, czyli na przykład jakiś określony hashtag. Dajmy sobie tam hashtag praca zdalna, dla przykładu. Możemy dodać tych oczywiście hashtagów tutaj sobie więcej, na przykład freelancer w moim przypadku. Wybrać, ile tych wideo chcemy tutaj sobie pobrać. Następnie mamy, jakie informacje nas interesują, czy to mamy mieć posty, czy wideo, czy mają być popularne, czy mają być w konkretnej dacie, ile mają mieć gwiazdek, serduszek, poszczególnych informacji. Wszystkie informacje na temat tego akurat konkretnego miejsca moglibyśmy webscrapować. Tak samo jest na przykład w przypadku Amazona. Moglibyśmy wyszukiwać informacje o najczęściej sprzedających się produktach na bestsellerów w konkretnych kategoriach, czy konkretnych krajach i to również moglibyśmy zrobić. No, my dzisiaj wykorzystamy Google Map Extradora, czyli narzędzie, które pozwala nam przetestować informacje o webscrapowaniu danych z Google Maps. No i tutaj zasada działania jest bardzo podobna, czyli znajdujemy sobie informacje krok po kroku, czego tutaj potrzebujemy. No, możemy sobie przetestować, że chcemy jakieś słowo kluczowe, na tej podstawie w jakiej lokalizacji, czy to ma być Polska, czy rynek zagraniczny, ile tych miejsc mamy sobie pobierać, jaki to ma być język i wszystkie podstawowe informacje, które tutaj możemy sobie poszukać, na przykład, że minimum ma być 3,5 gwiazdki, jaka ma być lokalizacja, czy na przykład właśnie jakie tam jeszcze dodatkowe informacje chcemy tutaj wyszukiwać. No i na tej podstawie możemy kliknąć sobie run i on te dane od razu na tym efekcie nam pobierze. No ale nie o to do końca nam chodzi, chcemy te dane sobie pobierać do jakiegoś narzędzia w sposób zautomatyzowany. Co ciekawe, w tym miejscu dostaniemy od razu taki plik JSON, który te wszystkie pola, które ustawiliśmy tutaj w wersji manualnej, nam od razu zawiera. To będzie zaraz bardzo istotne i zaraz pokażę Ci dlaczego. Kolejną aplikacją, którą potrzebujemy, aby móc taką aplikację stworzyć, jest w moim przypadku Horizons od Hostingera. To taka aplikacja, która w bardzo prosty, wizualny sposób, na podstawie rozmowy z czatem, pozwala nam stworzyć dowolną aplikację webową o ogromnych możliwościach. Partnerem kanału jest Hostinger. Bezpieczny i tani hosting dla Twojej strony. Od kreatora stron internetowych, przez analitykę narzędzia, poprzez nawet jakąś tam platformę, która może coś sprzedawać subskrypcyjnie. Tych ilość konceptów i pomysłów, które tutaj się pojawia, jest ich naprawdę bardzo dużo. Aplikacja jest bardzo przystępna cenowo, jeżeli chodzi o porównanie do innych takich jak Replika czy właśnie Lovable. W dodatku często ta usługa Horizons jest dodawana w ramach naszego panelu hostingowego. A kiedy już przy Hostingerze jesteśmy, to oczywiście przypominam, że jest to partner mojego bloga. Jedną z aplikacji, której też bardzo często wykorzystuję, jest samodzielny hosting do N8N. W jednym z poprzednich materiałów pokazałem, w jak łatwy sposób można taką platformę zainstalować na swoim własnym serwerze VPS, czyli w pełni zabezpieczonym serwerze. W kwotach już tam jakieś 20-30 zł miesięcznie mamy bardzo fajnie, dobrze działający VPS.
Jak zainstalujemy sobie tego typu krok po kroku serwer, to pokazałem w poprzednich materiałach. Dzisiaj skupię się bardziej na istotnych elementach tego, jak dokładnie to w tle sobie konfigurować. No więc mamy workflow, to jest już zainstalowane N8N, czyli nasza aplikacja do tworzenia sobie agentów AI. Tu w bardzo prosty sposób zaraz stworzymy całą filozofię tego, co będzie działo się w tle, taki backend, czyli jak te dane będą tutaj obsługiwane w jakikolwiek sposób obracane w środku. Natomiast jeszcze wykorzystamy tą aplikację Horizon, o której już wspomniałem, do stworzenia takiego prototypu tej naszej aplikacji. Ja już sobie tutaj przejdę teraz do mojego panelu hostingowego, czyli po prostu w panelu hostingera mogę sobie wybrać coś takiego jak Horizons i po prostu utworzyć teraz sobie nowy projekt. Kiedy zostanę zapytany, czy chcę stworzyć stronę internetową, czy chcę stworzyć aplikację, czy chcę stworzyć sobie jakiś kreator stron internetowych, wybieram Horizons i już mam tak naprawdę kreator, z którym mogę pracować. Więc teraz po prostu w naturalny sposób chcę wyjaśnić agentowi, co chcę przygotować. Więc teraz po prostu napiszę tutaj, że moglibyśmy też dodać informację, oraz ile miejsc ma zostać pobranych. LLM-y bardzo dobrze sobie radzą, nawet kiedy tam pojawiają się jakieś literówki. Teraz zobacz, jaka, no z moich perspektyw dosłownie magia. Ta technologia zaczyna przypominać magię. Klikamy wyślij i w tym momencie tak naprawdę agent w formie Horizon zaczyna na ten temat pracować, czyli analizuje informacje, które nas dostał i to, co widzisz w tle, on już tak naprawdę teraz tworzy kod źródłowy. Już w trybie rzeczywistym zinterpretował to, co nam chodzi i prawdopodobnie w perspektywie może 2-3 minut dostaniemy gotowy serwis, którym my później będziemy sobie działali. No i jak widzimy, zrozumiał, co nam chodzi, że potrzebujemy interfejsu, dodajemy filtry, implementujemy nowoczesny design, przygotowuje strukturę pod przyszłe API, czyli on już wie, że w przyszłości będziemy tam prosili o jakieś dane. No i tak naprawdę teraz, jakbyśmy obserwowali sobie tutaj, to powstają kolejne pliki, takie jak właśnie komponenty, jak wszystkie poszczególne elementy i tak naprawdę jak zaraz ten proces się tutaj zakończy, to jest to tyle też ciekawe, że w porównaniu do niektórych aplikacji tego typu mamy cały kod źródłowy tej aplikacji dostępny. To oznacza, że w praktyce możemy edytować, modyfikować, zmieniać, poprawiać czy dostosować do naszych potrzeb. No dobra, to teraz chwileczkę poczekajmy. Spokojnie można byłoby teraz pogłaskać kotka albo wypić dobrą kawusię, a w tym czasie aplikacje tworzą się same. Zgodnie z zapowiedzią, teraz jest dobry moment, żeby pogłaskać Kicie, spędzić z nią trochę czasu. To jest Kuki. Mam nadzieję, że w tym momencie właśnie ten film wybija się w ogromne zasięgi, no przecież kotki zawsze robią robotę. A my widzimy w tle, jest też ciekawa rzecz, w której aplikacja znalazła pewne problemy czy pewne błędy, sama już się naprawia i sama update'uje wszystkie informacje, żeby aplikacja była gotowa do działania. Proszę bardzo. Mamy wszystkie informacje, o które prosiliśmy, które były nam potrzebne. Oczywiście ta aplikacja w tym momencie nie działa, bo potrzebujemy jakby wysłać te dane na konkretne informacje, żeby to zaczęło działać. Do tego właśnie będzie potrzebny nam N8N. Tutaj w hostingerze zaledwie kilka złotych miesięcznie możesz mieć tam aplikację w nieskończonej ilości limitów do tworzenia takich agentów. Jak pokazałem w poprzednich materiałach, już mam ją zainstalowaną. To jest teraz tak naprawdę to, co potrzebujemy do takiej formy komunikacji pomiędzy narzędziami, którymi chcemy tworzyć, będzie nam tak naprawdę służył tutaj webhook. Więc jako triggerem wejściowym zrobimy webhook. Webhook jest narzędziem do komunikowania się pomiędzy narzędziami, czyli my za pomocą metody POST będziemy w stanie tutaj wysłać informacje, które nas interesują, żeby ten agent te dane mógł pobrać, sprawdzić, no i na tej podstawie wysłać. Bierzemy sobie ten adres, który tutaj został automatycznie przygotowany, publikujemy od razu tą automatyzację. Na potrzebę chwili możemy też zmienić web scraper Google Maps i wracamy teraz do naszego agenta, do naszego Horizonsa. No i wspominamy mu teraz wprost, że wszystkie informacje z formularza mają być wysłane w formacie JSON na ten webhook. No i wklejamy ten webhook, który przed chwileczką pobraliśmy, klikamy wyślij i czekamy kilka sekund. Aplikacja w naturalny sposób teraz zrozumie, o co nam chodzi. Automatycznie te informacje zostaną w ten sposób przygotowane. No i zaraz zobaczymy, jak to działa.
I po kilku dosłownie minutach mamy informację, wszystko gotowe, daj znać, czy wprowadzi jakieś poprawki. Więc sprawdźmy teraz, jak to działa. Klikamy opublikuj, aby też nasza aplikacja już w wersji webowej zaczęła działać. Automatycznie Horizons nada tutaj taką tymczasową domenę, którą oczywiście w dowolnym momencie później możemy zmienić czy zmodyfikować. Kliknijmy wyświetl strony. No i teraz tak naprawdę ta aplikacja nie ma prawa zadziałać. W tym sensie, że jedyne, co teraz powinno się stać, to w momencie, kiedy ja kliknę wyślij, to te informacje powinny zostać wysłane. Wpiszmy tutaj sobie dentysta, Warszawa, minimalna ocena 4, minimalna liczba ocen 10, maksymalna liczba wyników, zróbmy sobie 5, kliknij rozpocznij wyszukiwanie. No i tak naprawdę my teraz nie mamy wiedzy, co się dokładnie stało w tle, natomiast to, co aplikacja powinna zrobić, to w formie pliku JSON wysłać informacje na webhook do naszego agenta. Sprawdźmy, czy coś takiego się zadziało i widzimy, że faktycznie została taka rzecz zrealizowana i dane w webhooku zostały odebrane w takim formacie JSON. I jak widzimy, mamy formę body, jest keyword, location, minimal rating, mini review i max result, czyli dokładnie te dane, które poprosiliśmy, zostały wysłane. Mamy też dokładnie informację, skąd to zostało wysłane. Wszystko śmiga prawidłowo. No i teraz nasz agent N8N w takim formacie te dane odebrał. No coś trzeba byłoby z nimi teraz zrobić. No moglibyśmy zrobić teraz kilka rzeczy. Moglibyśmy na przykład, wracając do edytora, to byłaby dobra praktyka, ale na potrzeby naszej rozmowy nie będziemy, na potrzeby tego tutoriala nie będę to robił. Moglibyśmy ustawić sobie set i każde to pole z tego wypłuka poustawiać sobie jako osobne nazwy, żeby później było łatwiej się nim posługiwać. Czyli zróbmy to jeszcze raz. Zróbmy save, zatrzymajmy event, zróbmy jeszcze raz, rozpocznij wyszukiwanie. Jak widzimy w tym momencie aplikacja od razu dane odebrała, wysłała je tutaj, klikamy tutaj. Jak widzimy, te pola wszystkie są, super, ok. Teraz możemy nadać sobie tym polom konkretne elementy, czyli na przykład słowo, dobra, zróbmy po prostu keyword, żeby było ładniej, no i możemy sobie tą wartość zakładki schema po prostu poprzenosić na zasadzie keyword, słowo kluczowe. Później możemy po prostu posługiwać się trochę łatwiej jako keyword, natomiast na ten moment nie będzie nam to potrzebne, więc ja ten krok sobie usunę, ale chodzi mi o to, że gdybyśmy tutaj mieli więcej zmiennych, chcielibyśmy go na przykład później przesyłać te dane właśnie do CRM-a, czy do jakiejś tabelki w Excelu, to żeby było trochę łatwiej posługiwać się poszczególnymi notami, może to być dobra praktyka. No ale to, co my chcemy teraz zrobić, to tak naprawdę musimy zrobić HTTP request, czyli wysłać zapytanie do Apify'a, aby te dane z Apify'a zostały pobrane. Ok, jak to teraz zrobić? Klikamy dodaj, wybieramy HTTP request. Tutaj również będzie potrzebna metoda post, czyli chcemy o coś zapytać. No i teraz potrzebujemy tak naprawdę odpowiedniego URL-a i odpowiedniego body, które nam pozwoli te rzeczy zrealizować. Tu od razu wybierzemy sobie using JSON. No i teraz tak, wracamy do ekstraktora. Mamy tego konkretnego JSON-a. Sprawdźmy jeszcze tylko, czy mamy wszystkie informacje, które są nam potrzebne. Mamy lokalizację, automatycznie country, no to będzie Polska, będzie Polska, będzie Polska. Naszego scrapera mamy Polska, lokalizacja, minimalna liczba ocen. Czy możemy tutaj wybrać teraz w manual version ilość miejsc, którą chcemy pobrać 5. Tutaj mamy w naszej aplikacji maksymalna liczba wyników, mamy. Szukamy teraz precyzyjnych informacji. Zakres gwiazdek, ok. Możemy też tu raz zaznaczyć, że szukamy tylko miejsce stroną internetową, też nam się przyda. Skipujemy zamknięte miejsca. No tak, i to właściwie były te wszystkie informacje, których tutaj potrzebujemy, czyli wracamy sobie tutaj do JSON-a, pobieramy sobie tego JSON-a jako całość i wklejamy go na razie sobie tutaj. Teraz, gdybyśmy go uruchomili, zresztą zaraz możemy to zrobić, żeby sprawdzić, czy ten motyw zadziała. Na razie te dane są nieskorelowane, to znaczy na sztywno ustawiliśmy konstrukcję JSON-a, o którego chcemy zapytać, czyli będziemy wysyłali teraz do Apify'a takie zmienne, a teraz zamiast tego wybierzemy sobie tutaj te słowa kluczowe stąd, aby móc sobie tym łatwiej zarządzać, żeby te dane były właśnie z naszej strony internetowej, czyli wysyłane stąd automatycznie do tego agenta i te pola by były automatycznie zmapowane z Apify'em, Apify, żeby nam te dane zwracał. Wracamy więc w takim razie jeszcze tutaj, przechodzimy do zakładki API, następnie API Endpoints. No i tutaj mamy tak naprawdę informację o tym, jak uruchomić konkretnego aktora. Tak nazywa się agenta czy aktora w przypadku Apify'a i musimy wybrać odpowiedni, aby nam te dane tutaj automatycznie zostały, żeby te tutaj zmienne zostały prawidłowo uruchomione. Żeby to zadziałało prawidłowo, wybieramy uruchom aktora synchronicznie i pobierz dataset. Jak widzisz tutaj w przypadku, gdybyśmy odkryli tą ikonkę, zobaczylibyśmy też API i cały ten kod jest dokładnie potrzebny. Klikamy kopiuj, przechodzimy do web scrapera, wklejamy go tutaj. Mamy w związku z czym cały adres, po którym możemy wykonać taki request. Mamy body, mamy use JSON. No i tak naprawdę są chyba wszystkie zmiany, których potrzebujemy, żeby to zadziałało. Możemy teraz po prostu zrobić test, klikając, aby ten krok został wykonany i zobaczymy, czy dane nam powrócą z tych danych, które mamy tutaj, bezpośrednio do naszego agenta. Na razie te dane jeszcze nie są ze sobą połączone,
są to dane zupełnie są niepowiązane. W większości przypadków takie zapytanie trwa kilka sekund i jak widzisz, mamy dokładną zwrotkę w formie outputu. Wszystkie informacje, które by nas tutaj interesowały, są automatycznie zawarte. Super, czyli tak naprawdę już moglibyśmy powiedzieć, że taka aplikacja już mogłaby zacząć działać. Co teraz potrzebujemy zrobić? Zgodnie z tym, co mówiłem, musimy teraz podmienić w tym JSONie, o którego chcemy pytać, nie na sztywno wpisane Warszawa, ale to, co będziemy mieli w naszej aplikacji. W zakładce lokalizacja, czyli miasto, wklejamy lokalizację. W ilości miejsc, które chcemy pobrać, wklejamy sobie maksymalną ilość rezultatów, czyli wyników, które mają wrócić. Minimalna liczba gwiazdek, zamiast... Tutaj może być pewien problem, na razie to zostawię, bo mamy informację o tym, że ma być to w wersji cyfrowej, natomiast agent, który działa po stronie Apify'a, te informacje w ilości minimalnej liczby gwiazdek wymaga w formacie informacji o na przykład właśnie 2 gwiazdki, 3 gwiazdki, 4,5 gwiazdki, więc moglibyśmy to zrobić w tle, ale dla uproszczenia na razie po prostu potraktujemy, że jakby zignorujemy na potrzeby szybkiej takiego tutoriala tę informację, jak sobie zrobić. W praktyce musielibyśmy wrócić tutaj. Dobra, może dla początku. Zróbmy wszystko, jak to powinno być zrobione. Zróbmy sobie tego screena, jak te informacje powinny być zrobione i dodajmy informację. Ilość wyszukiwanych miejsc pod względem opinii musi być w formie listy do wyboru, tak aby wysyłało dane w formacie. I tutaj mamy taki format z tego JSON-a, na przykład 3.5. Dodatkowo, jak widzisz, możemy też mu wkleić screena i on na tej podstawie będzie te zmiany w stanie zinterpretować. No, przepuśćmy go w takim razie, jak sobie tutaj działa. Na razie zostawię te 3,5. No i mamy jeszcze poszukiwane słowo kluczowe. W naszym przypadku to będzie keyword. I mamy zapisane. Możemy jeszcze zmienić sobie dla porządku nazwę Apify. No i jedyne, co teraz musimy jeszcze zrobić, to tak naprawdę powinniśmy dodać te informacje w taki sposób, aby te dane nam wróciły. Czyli klikamy teraz tutaj kolejny element, który chcemy dodać i w tym przypadku to będzie webhook, respond to webhook i tak naprawdę teraz możemy zrobić po prostu wszystkie dane. Teraz jest to tyle ciekawe, że nasza aplikacja, zaraz jak sobie jeszcze zmienny tutaj sobie zrobi, jeszcze nie rozpozna tych danych. Wyświetli je prawdopodobnie w sposób nie do końca okrzesany, może nie do końca ładny, więc zaraz to będziemy musieli też w kolejnym kroku poprawić. Ok, poczekajmy w takim razie na tą zmianę, żeby od razu wysyłały nam się dane. I jak widzimy, od razu aplikacja automatycznie zrozumiała, że ma stworzyć nowy, elegancki komponent select. Ktoś mógł nie wiedzieć, że tak się nawet to nazywa. Zaimplementować zamiast all do 4,5 stars. Jak widzimy, to już automatycznie działa dokładnie tak, jak tam było na screenie. A konfiguracja wystawiania danych w specjalnym formacie 3.5 i tak dalej. Zobacz, czy to działa. Opublikuj. Możemy szybko sprawdzić, czy dane wysyłają się prawidłowo na naszego webhooka. Dentysta, Warszawa, 4,5 gwiazdki. Minimalna liczba ocen 10, maksymalna liczba wyników 5, rozpocznij wyszukiwanie. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Co się tutaj nam zadziało? Mamy jakiś error. Musimy oczywiście cofnąć się tutaj do edytora, kliknąć ustawienia i mamy informację o tym, jak ma wyglądać odpowiedź i mamy informację o tym using respond to webhook node. Ok, jeszcze raz, zapisz, no i wracamy tutaj. Zobaczymy sobie, jak to wygląda w formie strony działającej. Dentysta, Warszawa 5, liczba opinii minimalnie 10, ilość gwiazdek 4,5, rozpocznij wyszukiwanie. Ciekawe było też, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale automatycznie mieliśmy też obsługę błędów, czyli automatycznie pojawia się też informacja o tym, jeżeli coś poszło nie tak. Ok, sprawdźmy, czy nasz agent teraz działa. Jak widzisz, działa prawidłowo, czyli w tym momencie pobrał te dane i je wysyła do naszego Apify'a i tutaj też moglibyśmy prześledzić te poszczególnie wykonane działania. Mamy tu na przykład France i mamy tą informację dokładnie w tej chwili, ile to kosztowało, mniej niż 3 centy za zrealizowanie takiego rezultatu. Natomiast nasza aplikacja nic nie wyświetla, no bo jeszcze nie została obsłużona informacja zwrotna do tej aplikacji. Zmiana poszła prawidłowo, czyli wszystkie zmiany zostały przeprowadzone krok po kroku, tak jak chcieliśmy. Jeszcze dla porządku wróćmy do tego edytora. Sprawdźmy, czy tutaj ta informacja o gwiazdkę została zrealizowana prawidłowo, czyli bierzemy ostatnie, copy to editor i sprawdzamy, czy te dane zostały wysłane. No widzisz, jeszcze jest minimal rating 4, więc moglibyśmy teraz sobie tutaj na potrzeby tego usunąć i wstawić minimalny rating, żeby to działało prawidłowo i moglibyśmy teraz zapisać. Ok, jak widzisz, dane zostały wysłane na webhooka, czyli wszystkie dane poszły prawidłowo, natomiast nasze narzędzie nie było w żaden sposób przygotowane na obsługę tych danych, w związku z czym ich nie obsłużyło. Więc teraz zrobimy to po prostu w bajecznie prosty sposób. Zaznaczymy sobie output, który dostaliśmy tutaj na samym końcu. Robię to w najbardziej żenujący sposób, czyli po prostu kliknę całość, kopiuj i wkleję tutaj do naszego horyzonta z informacją, tak wyglądają dane, które są wysyłane na webhook.
wyświetl je prawidłowo. Mamy więc wklejoną tą informację. No i jeszcze na potrzeby możemy mu wysłać nawet naszego screena. Tak to wygląda w agencie N8N. No i tak naprawdę klikamy wyślij. On prawdopodobnie powinien teraz zrozumieć, tak jak testowałem to wcześniej, powinien zrozumieć, o co nam chodzi, czyli zrozumieć, że będziemy odpowiadali mu danymi ponownie na webhooka, że powinien je obsłużyć w taki, a nie inny sposób, czyli te dane tak naprawdę przejąć i następnie wyświetlić. Jak widzisz w tle, pisze się automatycznie kod, jest jasna informacja, rozumiem, chcę, żeby dane z webhooka były pięknie wyświetlane w naszej aplikacji, już się tym zajmuję, analizuję logikę, dostosowuję komponent wyników, dodaję obsługę liczby opinii kategorii lub poczytele stylowe, no i w takim momencie, jak widzisz, konkretne komponenty bez żadnej znajomości kodu są w tym momencie aktualizowane i zmieniane i poprawiane. Od czasu do czasu zdarza się, że aplikacja nie do końca prawidłowo zinterpretuje, o co nam chodzi i od czasu do czasu trzeba tych zmian zrobić kilka razy. W zasadzie popraw dokładnie to, zrób to drugi raz, zrób to trzeci raz. Czasami niestety chwilę to zajmuje, no ale pomyślmy o tym. Kilka lat temu było nie do pomyślenia, żeby przeciętny specjalista tworzył aplikację webową w mniej niż 20 czy 30 minut. Czasami wymagało to całych tygodni pracy, a dzisiaj tak naprawdę od wersji takiej testowej, od razu do wersji, która już działa, potrzebujemy kilkadziesiąt minut. Jak widzisz, tak jak o tym wspominałem wcześniej, mamy tutaj możliwość wejścia bezpośrednio w kod źródłowy i przejrzeć dokładnie wszystkie aplikacje krok po kroku, każdy ten poszczególny element jak jest skonstruowany, ale możemy też łatwo edytować zawartość. Jest to taki specjalny podgląd, w którym jeżeli chcielibyśmy jakieś elementy poprawić czy zmienić w kontekście na przykład tekstów opisowych, to wystarczy, że po prostu klikniemy w edytuj zawartość, klikniemy 2 razy i zamiast tego napiszemy sobie tutorial scrapper. Klikniemy zapisz i on automatycznie również w takim formacie, takiej wizualnej, jest to łatwiejsze poprawienie tego typu elementów niż każdorazowe tłumaczenie aplikacji, które miejsce dokładnie ma poprawić i za kilka sekund aplikacja automatycznie, jak widzisz, poprawi ten element na tej stronie i już w aplikacji końcowo będzie to działało. OK, publikujemy, wyświetlamy stronę internetową, wpisujemy dane, hotel, Szczecin, maksymalna liczba wyników, nawet zróbmy sobie 2, żeby to było szybko. Klikamy rozpocznij wyszukiwanie, sprawdzamy w takim razie, czy w tle aplikacja uruchomiła się prawidłowo, nasz backend działa prawidłowo, jeżeli możemy tak go nazwać, czyli wysyła zapytanie. Tu równocześnie widzimy, że w Apify'u faktycznie coś takiego się dzieje, że taka zmiana jest wykonywana. Aktualnie poszukuję tych danych, aby zweryfikować wszystkie dane, które są nam potrzebne. Zajęło mu to 16 sekund. No i sprawdźmy, czy dane zostały obsłużone. I mamy bardzo ładne wyświetlenie informacji. Mamy hotel, mamy dane wszystkie, które są tutaj potrzebne. Jedyną zmienną, którą teraz byśmy mogli tutaj wprowadzić jako dodatek, byłoby na przykład dodanie takiej informacji jak dodaj przycisk do automatycznego wykonania połączenia oraz przycisk dodaj do celem. I w ten sposób moglibyśmy tę aplikację rozbudowywać, rozwijać, aby te elementy, które tutaj wyświetlamy sobie, kolejne modyfikować, zmieniać, poszukiwać więcej informacji, sprawdzać dodatkowe informacje, czy właśnie automatycznie wykonywać połączenia lub dowolne inne rzeczy, które sobie będziemy w stanie wymyślić. Bardzo szybkie, bardzo intuicyjne, bardzo łatwe narzędzie i zwróćcie uwagę, mniej niż ile? 12-14 minut bylibyśmy w stanie przygotować, jesteśmy w stanie przygotować w pełni działającą aplikację, która już wszystkie nasze założenia realizuje. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie ciekawy. Jeśli chciałbyś więcej tego tutoriali, no to pamiętaj zostawić łapkę w górę, komentarz, jakąś informację. A jeżeli potrzebujesz takiego agenta na potrzeby swojej własnej firmy i chciałbyś, żebym takiego rozbudowanego agenta dla Ciebie przygotował, łącznie z tym, że on może teraz automatycznie tam zadzwonić i wykonać jakiś scenariusz, na przykład podpytać o cenę, o dostępność jakichś produktów czy cokolwiek innego, to serdecznie zapraszam Cię do kontaktu. Również tego typu rzeczy dla moich klientów robię. A tymczasem cześć, na razie, pa!